mati. Yes. Aphrangsi pini ilitum ladak Howraghat pen labangso rally mate ilitum labangso program kedengpon, labangso mei kacharipon, mei hempho kehai, lapen ilitum kachinghon nei, ilitum aphan emek epakla, tovar kejapon, lapen ilitum aphan Sixth Schedule aron kechoklim pen ikethanpon, ilitum sir J I Kathar sir, lapen ilitum central pen nangkechetongdun, ilitum asar thakthaklo, ilitum party along General Secretary, Sir Kiri Rongphar, lapen ilitum kadokave Central Committee along, kadokave songja do-an, neli amen jongpon-edun-edetlo, lapen pini ilitum dak kachetong East West Karbi Anglong, lapen dak Howraghat along ke-ongdung arat pini dak kachetong thek apot, kadokave aphan tame neli nangtum aphan kachesong kardom pajir-iklo, kardom. Neli mata apor padingpon-ave, kali neliphan le extra time nangpidet sita, nanglitum lakhuipo pusi neli mathapon. Oi, phit sita. Ningje nangpo kedi. Ahok le he. Alam ba ke lake neli men mathadinglo. Nelitum Bithung along ason, nelitum Bithung constituency ason, mei kedengponji, rally kedengponji pulo tangte, la BJP RSS Bongo Sena atum kaita mei along nangkatingthengdun, field la mei kedoji athai nangkangkirdun, lahai asai kedeng. Pini ladak Howraghat along tame neli angthek theklonglelo. Lasi ladak Howraghat along ilitum ala pathu aklam kethe, ladak ilitum kachingrum athai pini nangkangkirdun cheke, aduk kethenei ke lake Tuliram Ronghang akehai. Pini arni alangli la Ujit Bey aphan ticket kipi pen alangliphan ladak Howraghat constituency, Howraghat constituency along ahemphu kapincheng, ahemphu kapinchong ajoine lo. Kali ma kalang di? Pini arni ilitum labangso amei, cherok to amei kebiji pulo, kengsa akengri kechodamsi kachordudam nang. Lahai komat kechokche ke? Karbi Anglong Autonomous Council kachari Tuliram Ronghang akehai. Lasi labangso adai, alangli mo aso aso ta, labangso adai ke nangchitu-edetji ma pusi neli matha. Lasi ilitum kachiningri abang lahelo. Non ke-un-eji apor abangke, ilitum ihut apor thekpon lo je, ilitum sir J I Kathar aphan ko-an le kan choi. Pini arni, halaso ahut nangtum mathatha, ningkan phli ningkan pho aphrang nangtum mathatha. Ilitum sir anu-e tame kabor-i, alangli sangse rat aphan atok anu along ta Sixth Schedule aron mate Constitution aron chini nangji pu alangli kabor-i pen pini arni suri suri alakh amonit alangli along. Lasi ilitum kachiningri abang helo. Pini arni ilitum APHLC asongja leaders angbong tame aman kangtuinei, ilitum asar J I Kathar arjaplo. Lapen dak Karbi Anglong along rat chari asong dolang, kaprek kaprek minority, pule pule da choklo nonke, ASDC asar party, Congress asar party, BJP party atum abangke, sar along ajon kiting kangtui kang, amahang kamatha ka, karjang kadokave pudunde karjang. Alanglitum tame ningkan 15, ningkan 10 council kachari atum lo. Sitame pini arni ilitum asar council ta arludun longlelang, Dispur along ta arludunlelang, lapen Delhi Parliament along ta arludunlelang, sita pini arni alangli lamsi rat atum arju nangkok kopi apotlo. Lake sar, ilitum aphan aron kopisi itum nangkebi ma, la nangthan dam kapachini dam kosi, pini arni alakh alakh alakh. Lasi, ilitum asar atum nangthan bom bitilo. Panchayat lake bangpho committee, mati di. Lason nangthengpi arum to committee, lake bangpho committee pusi pulo. Ahok se panchayat ke ilitum aphan ke, ser bangpho. Ilitum bangpho thengpi arum nangtot prong lake, ser bangpho apharman nangtot pronglo. Ilitum nangne, bangpho kalang. Lapen ke extra panchayat ke, Sixth Schedule angkang arlo ke nangbi un-e puta, songbidhan India Constitution along ta tokjang pen itum sa nangthan ponlo. Lasi Karbi Anglong mate Dima Hasao Sixth Schedule panchayat pulo tangte lapu helo, Servan ke helo ilitum panchayat. Kali ma kara? Lason Khasi, Khasi atum aphanta Dorbar Shnong pulo, Dimasa atum aphanta kaprek methang panchayat dolo, Tiwa Kuki atum aphan anta methang panchayat dolo. Lasi itum Karbi atum chini abangke, kengsang panchayat, bang thok five member committee panchayat, itum loke nangne, itum kenangji ke, methang Karbi mate Servan ke apanchayat. Lain lo tadi. Lasi itum labangso alam chethan di sini. Constitution amendment dopo, ha Delhi Parliament lo. 125th, 125 constitutional amendment along, hadak Delhi along klempo, labangso amendment keklemji, ha Delhi Parliament along, bang Bharat borso se MP atum bang chingvaisi, la constitution abangke asap okela amendment haponji. Halabangso amendment along, ha Delhi pen, bang 42 MP atum vang Guwahati along vangsi, ilitum Karbi Anglong mate Dima Hasao aphan, ilitum Sar J I Kathar jam ponsi, ilitum asar, halabangso bang 42 a committee, a MP atum aphan kethan pari dolo je, Karbi Anglong lapen NC Hills lake, kengsang panchayat kedeng un-e, nelitum aphan kepine lake, Servan ke panchayat pusi, halaso atengsi, committee bang 42, standing committee parliament atum ta, arji pondetlo, ilitum asar Kathar kethan un alam pensi. Ilitum MP ta haihelang, MLA ta haihelang, lapen non council along ta ilitum haihelang, sita bang 42 committee MP atum, ilitum asar Kathar pen kejai dun alam kroi nangkok. Kadokave ta ri jade pai tum sar ha. Songja, rat aphan keja ponji, rat aphan kapachingthur ponji pulo tangte, ilitum along do, Sar J I Kathar ason aphan ke, non kevangji parliamentary election, abangke pahai vet nangkok ilitum bor-i pon. Lasi, kethan member helo, West Karbi Anglong angkang constituency sirkep do. La constituency sirkep along tame haladak nanglitum ladak ason, nelitum ta election chepate dun ladak, MAC election. Lasi labangso election ahut kadokave tame bor-i ponlo ilitum party kehaiji aphan, lapen ilitum kaprek kaprek a-party kedo-an aphan tame parem lapsi ilitum non BJP adung si chekoidun nonlo. Non ilitum keklem nangji abangke BJP aphan MLA lapen ingbai cho-an achoklo. Kangdai pen jo iserji, lason amuluk ke-ong mulu tangte. Ilitum lo se amuluk kon he kon te, kangbai ta chetorokji. Hello. Lasi, ilitum along non ke ingbai ta ingbai jokpotlo, ilitum amuluk kachingrum, labangso atum mon pensi, BJP RSS kachingrum. Hello, hello. Lasi, rat aphan ning thelo, non kevangji lang apor, kadokave tame, ilitum ning chiji pon nangkok je, non apor election alongsi ilitum chepahai un-e pulo tangte, pirthe ke ilitum adet ke tivirlo. Athe ilitum sonni ahormu chehodun pame nangji. Ilitum kachehodun nangji lake longle ajakong, land rights, lapen political rights. La hini ajakong ilitum chehodun pameme pulo tangte, ilitum kedoji ajakong ave. Land rights, longle ajakong si ilitum longle pulo tangte, lake jongme development le nangklem sita, lake ilitum kaita barak thang si kokpo. Athe,